Ar re yaouank hag al liseidi o deus o c'huzul ivez. Peseurt pouez o deus o divizoù ha penaos e tremen an traoù war an dachenn? Bet e oa Bleuenn ar Born da welet. N'eo ket dorioù al lise zo bet bountet gant ar skolidi-se an 11 a viz Genver, met dre an ostel Courcy e Raozhon evit kuzul-rannvro ar re yaouank. Ouzhpenn 80 e oant, daouadoù paotr-plac'h bet dibabet en o liseoù. Amalia Delaunoy zo en eilvet klas e lise Diwan Karaez. Evel ar re all he deus ranket choaz ur bodad labour. Me 'm eus dibabet an hini ar yec'hed. Kompren a ran ar pezh a vez bevet gant an tud da skouer gant ur gador-ruilh hag n'o deus ket a henchoù evit evit mont hag eo diaes spontus evit mont d'ar skol ar mintin. Yec'hed, kenskoazell, diorren padus, war meur a dachenn e labouro al liseidi-se e-pad ur bloaz hanter. Ar pal zo ober kinnigoù fetis d'an dilennidi rannvro. Julian Bellinga en deus divizet mont er bodad KNT. A-raok stagañ ganti e rank ar guzulierien yaouank ober anaoudegezh. Je pense que c'est Ryan, vu le dessin. Non? C'est Jocelyn. C'est toi? C'est toi? Er bodad-se e savo ar re yaouank pajenn Facebook o c'huzul da skouer. Bremañ on o tont eus Diwan. Ar pezh e c'hallfen kinnig e vefe poellek kinnig un droidigezh e brezhoneg. Moi j'ai voté pour Alexis parce que il est pour le respect et la politesse et puis il écoute aussi. Er bodad yec'hed emañ al liseidi o tilenn an daouad a vo e penn ar strollad. Lakaat a ra ac'hanon da tañva un tammig d'ar buhez demokratel ar bro. Ar pezh e vez desket e Helvet, hein. Dija e vez desket da, da arguzenniñ an traoù. Hag bah, bremañ eo un, un dra ouzhpenn evidon da, da zisplegañ quoi. Da arguzenniñ, lavaron perak, petra ha penaos, enfin, setu, kavout a ran se plijus ha dedennus-kenañ. Bep miz hanter en em strollo evel-se ar guzulierien yaouank. Hervé, peseurt talvoudegezh pe galloud zoken a zo gant kuzul ar re yaouank? Ba, heñvel a-walc'h eo deus hini Kuzul Sevenadurel Breizh ha zoken c'hall deus hini ar c'haser. Ha koulskoude ar c'haser zo kalz zo muioc'h ofisiel en eus stumm peogwir e dre lezenn ez eus deus ar c'haser aze dibaboù a-berzh prezidant ar C'huzul-rannvro. Neuze, diaes eo gouzout peseurt galloud gwirion rak alies lâran an dud ijiniñ petra 'vefe ma vije ket eus an traoù-se.